Ernesto Murolo, il papà di Roberto Murolo, è stato un grandissimo poeta. Scrisse una poesia molto bella che si chiama 'O Miercurì d' 'a Maronna 'o Carmene. L'ha scritta nel gennaio del 1916 e fu pubblicata su Mattino del 10, del 10 gennaio del 1916, 10-11 gennaio del 1916, con il titolo 'O Miercurì d' 'a Maronna, che poi più tardi cambiò il titolo con 'O Miercurì d' 'a Maronna 'o Carmene, come in seguito è stata ampiamente conosciuta ed apprezzata. Parla la poesia una giornata di pioggia, una giornata molto brutta, con la chiesa del Carmine, storica chiesa del Carmine, piena di pezzenti, piena di soldati, piena di gente del popolo, di marinai, e dove improvvisamente tra la folla si fa largo una madre e quasi con violenza chiede alla Madonna di salvarle il figlio, il figlio che sta perdendo, anche questo figlio. Si sa che all'inizio del Novecento molti bambini morivano appena nati, non c'erano le medicine che ci sono adesso. E stranamente la Madonna piange, piange, perché la Madonna è madre e come tale è stata riconosciuta a Napoli la Madonna del Carmine come mamma schiavona, la mamma schiavona, schiavona perché è nera, quindi quasi come se viene da lontano. Io vi recito questa poesia cercando di dirla nel modo che voi potete comprendere la lingua napoletana, però non ve la traduco, perché voglio conservare l'atmosfera di questa bellissima poesia. Chiove, cupa 'a campana 'a chiesa 'o Carmine, stu miercurì dei morti, fanchiglia e secature tutta 'a chiesa, gente zeppata fino a sotto 'e porte, e so' santraglie dint' 'o lavenare, negoziante 'e vascia 'a cucciaria, so' pezziente, pezzente. Ferrari 'e Santericcia, marinare, femmine malamente, rullari d' 'e barracche e 'a ferrovia. E pe' mmiez'a sta folla 'e facce gialle, scemunute p' 'e guaie, miseria e schiante, na tanfa 'e pezzecaglie e de sudore. Guardano tutte quante cu 'e cape dint' 'e spalle 'ncopp' 'altare maggiore, addò una massa argiento, mentre aspetta 'a benedizione, cu l'organo che sona, luce, fra cera e 'ncienzo, 'o sacramento. Ma sta folla nun è, comme pensi, chella d' 'e feste, primma 'e l'estate. Vanno 'a cutate, sta l'arsera ardente, chine 'e fede, speranza. Mo pare a me ca prega pe prià, ma scuraggiatamente. E trase e ghiesce 'a 'int' 'a sacrestia comm' 'e file 'e furmiche ata gente. E chi se ferma 'nnanze 'a scrivania pe fa qualche messa a nu parente, chi è pronto cu dui solde e cu 'o libretto p' 'a firma d' 'abitino. Veco nu richiamato d' 'o distretto ca venta all'uocchie 'e pile janca 'nfaccia, cu 'a mugliera vicino, cu 'o figlio p' 'a mano e n'ato 'mbraccio. Chi guarda appeso 'o muro na giacchetta, na giacchetta 'e surdato, cu 'o pietto spurtusato 'a na palla 'e scuppetta. E appiso se sta scritto Caro tenuto Alfonso, invocando la Vergine fu salvo. Chi tocca e vasa na medaglia 'attone, d'argiento ammaccata e cusuta vicino a na cammisa, e 'a palla sfruzzata, scamazzata dint' a na buttigliella l'hanno misa, pur essa esposta pe devozione. Quacche femmena chiagne, n'ata e n'ata. Se sta fermanno na prucessione, 'nnanze 'a cappella addò sta sconsacrata 'a Maronna 'n persona. Arde 'a cappella p' 'o calore 'e cera. Veco attuorno sti mmure cummigliate 'e ritratte 'e surdate, guardie 'e finanza, mozze, bersagliere, e ognuno 'e lloro tene 'a sora e 'a mamma ca 'a vascio guarda fissa e chiagne e 'o chiamma e da n'uocchio 'a Madonna e n'ata a isso. Quanta preghiere, che scongiure e quanta vute, prumesse, lacreme. Che vuò cchiù? Sta dicenno na femmena gravante 'nfaccia 'a Madonna. Pe vvuto 'o vi' vicino 'a recchia manco 'e piccine tengo cchiù. Ma nun t' 'o piglià pur'isso, comme t'hê pigliato ll'ati dduje. Ogni casa nu guaio, dice na vecchia, e chell'ata cchiù forte. Nun te basta, nun te basta, tu te l'hê chiagnuto a Giesù Cristo 'ncroce e a figlio mio nun te ne 'mporta, nun te ne 'mporta. Chiagneno tutte quante. A puverella cu 'a voce cchiù abbrucata, scauza, arrampecata, piccerara, addò sta a quatte, arditamente mo amminaccia 'a Madonna. Sienteme bbuono, cu ttico parlo, cu ttico! 'E spalle d' 'a cappella 'a folla dint' 'a chiesa 'a vista, sente, se move, sta spianno. E cu 'e capille sciuovete, comm' 'a pazza, ha stesa 'a mano e ha tuzzuliato 'nfaccia 'a lastra santa. Ma tutto 'nsieme ha dato tali strille ca ha recutato 'a chiesa tutta quanta. L'uocchie 'nfuse! 'A lastra 'a lastra 'nfosa! Doje, tre voce cunfuse 'nnanze a 'sta mana stesa, cunsacrata ca nisciuno ha tuccato. E po' ciento, e po' tutto. Chiagne 'a Madonna! Chiagne!